Jebem ti hidrauliku, cijeli dan se jebem s ovom hidraulikom, ušla gumica, jedva zamijenio je. Stari moj, dobre, sad smo to popravili. Sad mi trebaju dečki doći, moramo raditi noćnu smjenu, jebe. Evo ih. Gazda! A gdje ti ovaj Blento Joža? Ma čuti, sad ću ti se objasniti. Znači, Šta bi, ajde dođi vamo. Jebo mater, cijelo jutro sjebemo oko ovog traktora, ošla gumica na hidraulike, sad sam ga sastavio baš. ti uvijek sve sjebeš, Gazda, pa koji ti je? Jebem mu mater. A Gazda, dobar sam, a? imam jednu lošu vijest, jednu dobru vijest. Koju ti hoćeš? Lošu. Daj prvo lošu. Joža nije u stanju doći na posel. Šta mu bi? A dobra vijest, dopeo sam ti novog groba. Odi ga pogledaj. Roba. Ajmo. Gdje je? Pozdrav. Dobro večer gospodine, kako smo? Dobro večer. Dobro. Ajde dođite. Slušaj, A? on ti je pouzdan radnik, ima ženu, 3 djece, a treba mu posao. I četvrta na putu, a? Mateo, kaj ćeš četiri? Četvrta na putu. Pa viš kak ja znam jebati. Evo, ovo je ovakva 2-3 stroja bi trebala još doći. Sad ne znam, razmišljao sam dečke da uzmemo, pošto Jože nema, sad je koga jebe. A šta bi sa Jožom, Jesse? Ma... Šta nije u stanju, šta mu je, korona? Malo je pop. Malo, a? Dobro. Sve mi je jasno, malo je popaću, nema posao. Znaš da njega udari jedno pivo, kažem ja malo. Jebe mu mater. Dobro, sad je Mateo tu, odlično, zapošljen si. Plata, Super. kakva je, takva je, dobra je. 500 eura će biti dobro za početak. Biće. Odlično. Ti imaš 250. Moj? Šali se. Ti je pošto si, ajde već duže ovdje, jedan dan više nego ovaj Mateo, ti ješ onda 400 ima. Dobro. Koliko imaš? On ima 500. Pa puši. Ganda, A, dobit ću preko piću. mala. Uglavnom, sad sam uspio sastaviti traktor, sad ne znam dečki da uzmemo za oranje, pošto imamo samo ovoga, mogu dići još kredita. Sad radi dobro, a? Ma mora. Sad je dobar. Gdje ode budala, jevi? Vid ga što juri. Odvamo da se dogovorimo šta da još uzmemo za oranje. Još slupat 2 je traktora traktor. nam trebaju. Nisam. Slupat je Alo, traktor. sad sam ga popravio. Sad ga buš ti šerafo drugi put. Tu ga parkiraj i da vidimo koja je još 2 traktora da uzmemo za oranje. Da ja dignem kredita, još nešto. Znači Joža nam se napio, jebo ga ja. Kako ti ide u rikve? Pa deni ga oler jebemo mate. Evo te koji? A dobre, dela, dobar je. To nije niš kak je bilo. Dobar je. Bar ide. Neke ne valja Gazda. Ma šta mu je jebe moja mater? Sad je jebala gumica, pa sad si ga ti bio zabio tamo jebe mu mater, šta si Pa uradio? nisam ja ništa. Jes, ne laži. Svi su te vidjeli. Ajmo u dućan da vidimo. Prvo plug, kakav plug? Uzet ćemo... Najjeftiniji. Ma 12.000 ovaj Lemken 4 brazde dečki. Takva 3 komada odmah uzimam. Je može? Može. 1, 2, 3. Znači za njega treba 100 konja traktor. Fiat ima 180. Kojeg ćemo još 2 nam trebaju dečki. Ja bi ZTS Gazda. I da njega smo zaboravili baciti. A dobar je i ovaj. Ovaj isti zvuk ima ko ZTS dečki. Ovaj Zetor, pod Small Tractors, ima 117 konja. Šta kažete? Čekaj. On je jako dobar, ne znam jer ste ga uspjeli voziti kad. Nismo. Ali ja ću ga uzem, a? Aj. Jako je dobar. Znači, 2. Tako je.
1, 2. Ma bježi mi van iz traktora, jebim ti. Ajmo u dućan. Gdje su mi svijetli? Gazda, gasi to tek konj. Šta da gasi? Na svjetla. Ja kreću. Gazda, A, ja bi smanjio planove koje je stalo ovog kombajna na podlu. Da ti ga stavio. Joža ostavlja, mislim. Ja mislim da Filip. U stvari ne, pa ti kombajni moraju, to sam ja bio rekao da ostanu. Što? Pa kaj ih nema stalno navažali s njim tam, a sjebano ih je vozi kad nemamo labuljice za njih. Znači ljudi, morao sam uzeti ovaj plug, jebo mater. Jer mi je onaj nešto bio izbagan. Šta si ti, Lefto? Ne, A? Ali ne ide. Ide. Sad moram povući ovo, jebem ti. Gazda. Hljeb. To sam malo ostavio u prvoj brazi, ali nema veze, dobro. Šefe, A? znaš što nismo napravili? Šta? Bacili onaj bijeli kreć. Čega? Onaj lime. Para, Šta nismo bacili? Aha, nismo bacili, to misliš. Nema veze. A i nemamo sad para baš za to. A ne da mi se cijelih $500,000 dizati. Ko bu to otplatio? Budu došli kamatari, budu na... Će nas guze jebu. samo da više neki ceranci. Sve mi se čini da jesu. Baš. Takvi su najgori. Što mu... Nema ore se, dečko moji. Kak ste vi? Dobro, Na pol jeste, niste? nisu. Ali bit ćemo i bolje kad krenemo par. Jebeni ovaj Fiat.
Jel ide Zetor? A, ide, ali nije baš. Mene je živcira ova kamera kaj mi je udaljena, ne znam zake. Meni je normalno. Stari moj. Ali... Nema, ore se na 100 na sat jebati. Pun gas. Malo vrata otvorit, vruće je, evo majku. Come and drive. Pita Mateja kako mu se čini. No, super. Dobro je, dobro je. Mora biti dobro. Ja znam šta je još dobro. Šta? Tvoja žena. Mateo, to ćemo pospjevaći. Ne smijem, ne smijem. A neće oni znati. Pička jedeš. Kako da ga znam? A ništa. Rekao kiša će. A tako sam mislim. Dobar ovaj Zetor. Kako sam. No, bolje Mora je biti ZTS. dobro. Moramo ZTS-a skinuti. Di smo ga uopće skinuli? Ne znam. Onaj ZTS je zakon. A. Evo što je on sve proživio. Baš. Možda ga Joža ima, makar ne vjerujem i on je dizao Windows. Da. A ovaj mi nije ni lepi kako kaj. Pa dobar je taj Zetor. Ovaj volan, Ali taj opet Zetor ima ZTS. volan na Ursusa. A? Ovaj Zetor kojeg mi vozimo ima volan kod Ursusa. Da. Glupo mi je jebate, lijeva vrata mogu otvoriti, a zadnju šajbu ne mogu. Ne. Ja isto u ovom. Za sad imam slip 0 jebate. Ja 19. Ja isto sam. Sad se probudilo 23. Evo, ovo mi to za čas. Mogu. Zašao Kad to napravimo idemo pomoć šef. Gazda, A? imam još jednog čovjeka, pitat ću ga jel hoće radit, pa iz njega dovezem, ako se dogovorim sa njim. Kojega? Saša se zove. Može, nek uđe. Poznam ga i ja isto. Susjedi smo se. Nek sve skine i nek uđe. Crko mi televizor, jebao moja mater! Poliš se, jebem ti, ne vidim gdje je orem. Sad pitaj Boga, ova crta neće biti ravna. To ti se odbija od plaća. I ovako naslijepo jebote orem ovu crtu. To jest ovu brazdu.
Još mi crko te... I još, već vidim za ove dolje. Dobro. To tak mora biti. Ne, gazda. Zdravo gazda, gdje si, što si noćas tužan? Znam da nisi lijep, al nisi ni ružan. Ja ću reći ja sam prije bio pjevač. Da. Prije poljoprivrede. Znam. Pa prije sam te ja bio i najmio za vjenčanje, se sjećaš? A, to si ti bio, Da. kurac ja sećam. Da sam pijaniji, evo. Kaj si bio? Pijan. Popio dvi gajbe. Ja na vjenčanju, ja prije toga. Za tremu. Onaj škotski viski je bio dobar u pičku mater. A boga mi skup. Ruska vodka. Džuska vodka. Ruska. Ja sam čuo džuska je. Znam da nisi lepa, nisi ni ružan. Gazda. A? Jako pjevaš od te grba za čuj. Ma jedi ga ona ti, to ti je 100 eura manja plaća. Sad se moraš je skupiti da ti ju vrati. Ne može. Šta ne može? Ako ti ja dopeljam Sašu, da može... Kojeg, Matića? Ma njega ti I njega samo najveću plaću. on će da ti svira. A može? Kliknite broj 5. Evo neki pop. Kako pop? Pravoslavni? De? Di ćeš? Gad, zaletio se od mene. Nije oni u mene. Ste zorali? Nismo. Još ima prije ovo veću je polje zorao nek vi ono manje. Biće bolje burac moj, ja ću kući. Dobre. Odem, kliknem mjesec, odem na mapu, vidim baš si ekrana ovoga. Oro. Ko? Ti. Znam. Zvali su me Ravni. Jebote... Shakira, može. Vaka, ne. Da je to vaka vaka od Shakira. Vaka vaka e. Evo majku. Lofi hip-hop. Hipi hopi. Ujebote, ovdje mi je 30 približavanja bilo. Aj bro, heavy nešto. Pa ovaj sluša jebote. A mislim da si ti to previše pojačio. Neko kad se nešto čuo. Ja se čuješ. Pa sad ne čujemo traktora, bilo se čuo. Ali TV kod nekog radi izgleda.
Kod mene ništa ne radi. Ja sam sve stišao. Ne znam. Jebate lik donio TV u traktor. Gdje si ga stavio? Na tapicerom gore. A možda? Evo. Jakers FM. Gdje je to, dečki? A i da pravi ovaj kanal. Mislim da imaš otvoreni čak. Nema Otvoreni radio. Imaš. Ili Extra FM, nešto tako ima. no, Mislim da je otvoreni. Ja sam bio slušao jedno. Makita. Kita ubila. Kod koga se to čuje pjesma? Kod mene 100% nije. Fićo. A? Aha. Šta je ovo da 40% slike. Gazla si na pol. Možda čak i više. Sad dobro radi hidrolika, nema. Evo majko, bila je... Nije se htjela uopće spustiti. Evo ja mater. A? Spust. Da. Morao sam gumicu promijeniti, sad je dobro. Nov traktor, odmah sam imao problem. A doslovno bukvalno nisam ni koristio hidroliku. Ma, reklamiraj. Ma sad je dobar. To je došao s Možeš ti povući do kraja crtu. Možeš ti povući. Ajde, jedan nek povuče i dođite sim. Odmah jedan nek krene. Ti si novi. Jebem, ti preroka sam digao. I odmah na njivi skroz desna strana ne vodite. Jedan iza drugog. Stižem ja da... Samo gas. A nema to puno, to mu sad pojede.
Koliko ide Zetor Max? 56. Nice. Noise man, what the fuck man? Eba Teo, Da, molim. jesi ti isprobao one modele što si rekao? Jesam. Sve dobro. Nije sve dobro, osim onoga trebali da, sami što nismo ubacili. Da, ljudi, imamo nove planove, da vam ne zaboravimo reći. Za naredne klipove, to ovdje u farmingu. To vam još nećemo reći. Da. Ja kažem da ne zaboravimo reći ove. Tu vam još reći. Nećemo im reći što planiramo. Aha, a dobro, ajde, može. To ćemo sve onako izgraditi, postaviti i onda ćemo uraditi klip. To. To iz videa u video. Da. Samo se nadam da će to dobro raditi taj mod. To je Steam mod. Ide Zekan. Hoću Fenda. Hoćeš kurac. Ovdje radimo sa malim mašinama, ne više od 200 konja. Jo. Ajde, prođi. Kako to? Danke. Kako to? Šta kako to? Pa uvijek smo radili sa velikima, nikad sa manjima. To jest srednji onak. Mali, srednji. Ali nećemo više 200 konja imati traktor. Ajde, nema potrebe na ovoj mapi. Nisu velika polja tako. A puno nas je. To jest, bit će nas. Ako Saša dođe i Joža, to je 5 jebote. Ne? Jo. Imam ovoga, kad završimo s ovime, budem rekao kad bi mogli. Šta kad bi? I za idući plan kad ga krenemo video i to. Aha. Znači još je sve u planu, u dogovorima. Treba sve biti tip top tip. Još malo pa smo gotovi, a? Da. Ja imam još jednu crtu. To jest jednu brazdu za povući. Pa me nosi mamu ti jebem. Gdje ćeš? Ujebote otac. Miran.
Ja sad sve to onog glumca Miran. Miran? Jebate Miran. Jebo tebe. Jebo tebe. Jebo tebe. Pa jebo tebe. Gazda. Reci. Pičke. A? Ja to... Čega jebe? Oj, kurac delaš? Alo, gazda. Pa idem u brazdu jebot. Jebem radoznale. Ti Mateo sačekaj dolje. Ok. Da se uskladimo. Ili možeš krenut kod Fića u brazdu. On će prije mene izaći. Budemo samo ovako krug. E pa da, morate tak, to. Ali čekaj ti, Big. A ti si tu. Ajmo onda u ovu moju. Bravo. Gazda i ti ispred mene. Ajde, gas. A pa ti u Fićevu brazu. Evo sad nema ni mjesta. Ja ću potegnuti ovdje još jedno. Tamo vi. Dolje će trebati ići jedan koliko vidim zasad. Pa ja. Da. Ovaj put Filip ide. Znaš šta nismo skinuli još mod, dečki? Ali to nam Koji? još zasad ne treba, kasnije. Malu silirku, mislim malu. No, to. Ove su prevelike. I ja. A, treba će dvojice. Dolje jedino uže. Sam to šalio. Piće, pa to sam ja poru. Aj, Mhm. mene kaj. Yes.
To ti se zbagalo, onda tak ime ne piše gdje si ti orao da je to orano. Evo ti moram popravljati u pičku, mate, to malo. Ja moram ja, jel? Ne moraš. Čekajte, pojmo svi zajedno na farmu. Ajde, nek jedan dođe ovdje kod mene iza pokupiti ovo malo da se ja ne vraćam. Ima dosta dugačka crta. Biće skoro do kraja. Skopi plug jebate. Moram ga okrenuti. Ja ovaj sve ne mogu sklopiti. A? Ja ovaj sve ne mogu sklopiti. A idem. Čekaj, Fića. Odite vi ispred. Možemo. Ujebem ti mamu. Gdje ćemo ih parkirati? Ja, ajmo. To. Odlično. Gle Mateo, parkiraj ovdje. Idu sam krugovi, jel? Da, jeli može sa traktorima, ako stane. Da. Ide lagano. Odlično, dečki. To se ceni. Ugasite ih lijepo. Zatvaramo. Hojde Fiću. Čaj da... cijevi. Aha, kap će ti jebiti. Glove se prevrnuo. Koji kurac. On to šok. Ne znam. I ovo isto. Ma to su zbagani plugovi, jebate, morat ćemo ih prodati onda. Dobro, nek bude sad tako. Evo isto kako. A čekaj da probamo ovo. Naj. Aj probajte. Ne znam kako počeo. Evo ti traktori budu svejedno samo za urad. Iako treba ćemo i tanjurati. Čekaj. Sa desnim klikom ih spuštate. Probaj sad. Ma koji kurac? Zašto ih prevrti? Koji shit. Ljudi, ovo je jedan od glitcheva koliko idemo s ovim plugima. Ajde još uvijek od sada.
Evo ga. Samo ih spusti u kurac. A kaj se to čuje cijelo vrijeme, hidrolika? Vi čujete? Mhm, Što da ne... to pod njega. Daj da kopče kabel. Čekaj, zašto tebi tako cijelo vrijeme ide u riknicu? To je kao kardan jebena. Ne mogu spustiti. Probaj sa desnim klikom. Gore radi. Ne ide? Evo, otkači i prodajemo te plugove. Evo to. Otkači i one. Sam ih zapusti. Pomogni se Ana. Što je? Kao mi. Ok, uglavnom ljudi, mi smo sad ovdje odužili. Moramo odjaviti klip. Meni je neke zbagove se. Igra. Ok. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Ako vam se svidio, ostavite like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Dečki, budete odjavili vi video. Like, share, subscribe. Tako je. Ćao! Ćao. Ćao.